العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين. لا إله إلا هو الحليم الكريم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عزبا إلا زوجته، ولا عقيما إلا رزقته، ولا ولدا إلا ربيته وانشاته واصلحته، ولا ممسوحا إلا عافيته، ولا مسحورا إلا ففقت سحره وأبطلته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والهزل، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من الفقر والكفر، ونعوذ بك من غلبة الدين وكهل الرجال. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، تفرقنا تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما له ملة. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت كيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. يا حنان يا منان يا فعال لما يريد، يا مغيث أغثنا، حاجاتنا إليك كثير. اللهم انصرنا على القوم الكافرين فإنك خير الناصرين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك فإنك خير الفاتحين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا دائما مبارك فيه فإنك خير الرازقين. اللهم اغفر لنا من الذنوب جميعا والخطايا فإنك خير الغافرين. يا حنان يا منان فرج على المؤمنين خاصة، وفرج على المسلمين عاما. يا منور نور، ويا مفرج فرج، ويا ميسر يسر. انظر إلينا بعين الرحمة، انظر إلينا بعين الكرم. اللهم لا تخرجنا من هذه الدنيا إلا وأنت راض عنا يا كريم. يا سامي الشقايا يا الله، ويا دافع القضايا يا الله، يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم فإن كان لا يرجوك إلا محسن، فمن ذا الذي يرحم المجرم؟ الآن نتضرع إليك فلا تردنا خائبتين، فلا تردنا خائبين. يا أكرم مسؤول استجب دعاءنا،
وفرج همومنا وغمومنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أعنا على ذكرك شكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن فتنة الليل والنهار ومن فتنة المحيا وممات ومن فتنة المسيح الدجال. يا إله الأولين والآخرين. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله يرقينا والله يشفينا من كل داء فينا ومن كل عين عائلين ومن كل عين أو نفس أو بغي حسد الله يشفينا. بسم الله يبرنا من كل داء يشفينا ومن شر حاسد إذا حسد من شر كل ذي عين. نعوذ بكلمات الله تامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين ولامة. اللهم ابتل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. نعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. حاميم عين سين كاف صم بكم عمي فهم لا يرجعون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. يا حنان يا منان يا الله يا كريم. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح سليمان بن داود عليه السلام ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وكارهم لنا كما كارت أبا جهل لمحمد عليه الصلاة والسلام. يا رب tunakuomba kama ulivyotuamrisha ya Allah, tunakuomba utujibu kama ulivyotuahidi ya Allah. Hakika wewe huendi kinyume na ahadi zako. Ikiwa hawakubaliwi dua isipokuwa wacha Mungu peke yao, wenye madhambi kama sisi tumuombe nani ya Allah? Tunakuomba kwa ihsani yako ya Allah, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumuombe Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako. Tunakuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu, usiache kutukubalia dua kwa sababu tumetenda dhambi. Msamaha wako ni mkubwa na ni mpana kuliko dhambi zote tulizozitenda. Usiache kutukubalia tutakachokuomba leo kwa sababu umetukasirikia, umetuchukia ya Allah. Huruma zako zimeshinda hasira zako. Wewe ni wa ajabu, ni wa milele, ni wa tangu, ni mkarimu. Wewe ndio Mola wa maskini, Mola wa wanyonge, Mola ya wajane, Mola wa mayatima ya Allah. Wajako wanyonge dhaifu ya Allah. Usipotukubalia leo tukimbilie wapi? Tukamwombe nani? Hakuna zaidi ya wewe ya Allah. Ya Rabbi, ndimi za watu 40 ni shifa ya Allah. Ya Rabbi, pia ndimi za watu 40 ni sumu ya Allah. Ya Rabbi, wengi unawapa we ya Allah. Mtume wako ametuambia mkono wako uko pamoja na wengi. Ya Rabbi, mbele yetu kuna wazee, mbele yetu kuna wagonjwa, mbele yetu kuna mashehe, mbele yetu kuna waumini na watu wote wametawadha ya Allah, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo. Wameacha shughuli zao za kuwaingizia riziki, wameacha wengine wagonjwa, wengine wameacha biashara, wengine wameacha kila kitu, wameacha magari yao, wameacha majumba yao, wamekuja kukuitikia. Na wewe umetuambia ndani ya Ramadhani, bali yastajibu li waliuminu bi, watu wa kuamini, watu wa kuitikie faradhi zako. Unajibu maombi ya Allah. Tunakuomba ya Rabbi, kila alokuwa hapa ya Allah asitoke ndani ya msikiti huu ya Allah. Kila mwenye madeni yake muondoshe madeni alokuwa nayo. Asokuwa na mke ya Rabbi mpe mke, asokuwa na mume pia umpe mume, wasokuwa na masikilizano baina yao ya Rabbi wape ubaridi katika ndoa yao, wasokuwa na watoto wape watoto, wasokuwa na nyumba wape nyumba, wasokuwa na kipando wape kipando, wasokuwa na maisha wape maisha. Wengi wamekosa furaha ya Allah kwa sababu moja ama nyingine, kwa changamoto mbalimbali. Wewe ndio unamiliki furaha. Kila mwenye huzuni ya Rabbi mpe furaha, kila mwenye hofu ya Rabbi mpe amani, kila mwenye maradhi ya Rabbi mpe uzima, kila mwenye ufukara ya Rabbi mpe maisha, kila ya Rabbi mwenye unyonge mtie nguvu. Ya Rabbi, tunakuomba utustiri, hatuna pengine pa kuomba ya Allah. Inasikitisha hali tulizokuwa nazo. Huu maskini wenyewe umetosha, lakini na maradhi juu yake na misukosuko juu yake na
majanga juu yake. Utafikiri tunaishi kukuasu wewe, kumbe tupo katika taa yako. Tunasali sala 5, tunaomba dua, tunatoa sadaka, lakini hali ya fadhili ya jana ya Allah, wapi tukimbilie Mola wetu? Tunakuomba mtihani huu ubadilishe ya Allah. Wengi wanauguliwa ya Allah, watoto wadogo mara wana saratani, watoto wadogo mara wana ukimwi. Ya Rabbi, ndoa hazieleweki, matatizo na mashaka yamekuwa mengi. Waislamu wa Tanzania ni maskini, mwenye nyumba ndo gumzo ya Allah. Wengi wamepanga ya Allah, na hata hela za kodi hawapati. Ya Rabbi, tumeambiwa mwezi wa Ramadhani dua zinakubaliwa. Ya Rabbi, miaka nenda miaka rudi, Ramadhani karibia ya 40 zinatukuta, lakini maisha yetu ni yale yale. Hatuna kiwanja wala hatuna kibanda, hatuna maisha ya Allah. Maisha yetu yanafikia mpaka kuomba. Tutaadhirika ya Allah. Haiwezekani kuadhirika na wewe upo, Mungu uliokuwa hai ya Allah. Ya Rabbi, wewe unakubali dua za wengi. Ya Rabbi, tumetoka kutoa hutuba ya Allah, haya yote ni kwa ajili yako. Tunahamasisha ili tukuabudu wewe, ili uridhike ya Allah, na tunakuomba uturidhishe ya Allah. Kila mmoja mfungulie riziki ya Allah, kila mmoja mfutie madhambi ya Allah, kila mmoja mpe umri mrefu ya Allah. Tunakuomba utubarikie Ramadhani ya Allah, ongoza vizazi wetu ya Allah, tuepushe na maradhi mabaya, maradhi ya saratani, maradhi ya upofu. Ya Rabbi, tunakuomba na mwenye maradhi hayo mpe subira. Kwa wingi tuliokuwa nao mwenye maradhi tatanishi, ya Rabbi mpe afya hapo alipo. Haya tunakuomba Mola wetu ndiyo yanaotusumbua, na mengine hata hatujasema ya Allah, lakini wallahi ya Allah, wazazi wetu wangekuwa na uwezo wa kutuondoshea haya, hasa mama zetu wangetuondoshea umaskini, wangetuondoshea madeni ya Allah, lakini wewe una huruma zaidi ya wao. Tenda miujiza ya Allah. Mtume wako ametuambia udhu rabbakum antum muqinuna bil ijaba, tuombe tukiwa tunathibitisha tutaitikiwa. Tunakuomba kama jua kabla jua halijazama, kila mmoja mpe yale anayoyataka, yapo moyoni mwake anayawaza, mpe mpaka yale ambayo hajakuomba. Birahmatika ya aziz ya ghaffar, bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.